Ҫитес канмалли кунсенче Шупашкар хули 550 ҫул тултарнине халалланӑ уяв ӗҫ-пуҫӗ пуҫланать. Шӑматкун акватлон енӗпе Раҫҫей ӑмӑртӑвӗ иртет. Ҫак кунах лазер-ран тупӑшӑвӗ пулать. Ку кӑҫалхи уявӑн вырсарникун уяв лапамӗсем микрорайонсенче уҫӑлӗҫ. Йӑлӑмра вара вӑрман касакансем ӑсталӑх енӗпе тупӑшӗҫ. Хула ертӳлӗхӗн тунтикунсерен ирттерекен ларӑвӗнче ҫак пулӑмсем кӑлтӑксӑр иртсе кайччӑр тесен тата мӗн тумаллине тишкерчӗҫ. Ҫул хӗрринчи курӑка ҫулмалла, шӑтӑк-путӑклӑ ҫулсене юсамалла. Шупашкар урамӗсене уявччен тирпейлесе ҫитермелле. Кӑҫал «Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем» программӑпа юсав ирттерме миллиард тенкӗ яхӑн укҫа хывса хӑварнӑ. Ҫак кӗмӗл Сӑкӑт кӗперне йӗркене кӗртме те каять. Кӑҫал каҫӑн сылтӑм енне юсаса пӗтермелле. Ӑна хула кунӗччен вӗҫлеме палӑртнӑччӗ малтан. Ҫумӑр ҫунӑран, кал-кал ӗҫлейменрен юсав тӑсӑлса кайнӑ. Ыйтӑва куҫран вӗҫертмелле маррине, хула кунӗччен кӑҫалхи ӗҫсене вӗҫлесен аван пулнине палӑртрӗ хула ертӳлӗхӗ. Кӗперӗн сулахай енне ҫитес ҫул йӗркене кӗртӗҫ. Хула кунӗччен юсанӑ ҫулсене йышӑнса пӗтермеллине те хытарсах каларӗ Алексей Ладыков. Паха ҫулсем пирки калакан программӑпа пурӗ кӑҫал 17 вырӑнта ӗҫсем палӑртнӑ. Вӗсенчен 13-шӗсенче юсава хула кунӗччен вӗҫлемелле. 4-шӗнче ҫитес ҫул. Тротуарсене ҫӗнетесси пирки те манмалла мар. Шупашкар хули яланах хӑйӗн хӑтлӑхӗпе палӑрнӑ. Ҫавӑнпа ӗҫе кашни кун чӑрмавлӑ вырӑнсенчен пуҫласа палӑртнӑ юсавсене уявччен вӗҫлемеллех. Ҫапла хытарса каларӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.